Magtalakad tamo po. Umpisan tanya po yung Banal na Rosaryo. King Lagyun. Sige. King Lagyun ng ikpam po nga nakapo ni Banal Espiritu. Amen. Siklod tapu. Umaya ka Kenny o Banal Espiritu, at tanganan mong sala ding puso ding mapaminto kaya ka, at palablaban mula king apining kaya kang lugod. Itubod ming kaya kang Espiritu at malalanging sablang nano. At ibayo may imabilo kayato. O Diyos, sa king sala ng Banal Espiritu, tiro mula ding puso ding matapat kaya ka. Ilugod mo kaya kami king pabiyas na nakesaniting may sabing Espiritu, baming akilaleng tapat at matulid, at numabang kabang-kaba king kayang pamikatula, king uli ng Kristong ginumi. Amen. Sasalpantaya ko king Diyos, sipang mayupayang tuto, dinalang king batwa, teato, at kang Yeso Kristong anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagli king upaya ng Banal Espiritu, mi bayit kanwa na Mariang Birhen, lisa sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakok king krus, mete at mikot-kot. Tinipaya ka rin mete, king katungal do, sinobriyang mebye. Pepaitas siya banwa makaluklukwa na ng Diyos, sipang mayupayang tuto. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabiyan pon me nga mate. Sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king Banal Kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubirang nyering mete, at king biye alanganga. Amen. Amen. Igpami at yukabanwa, misamban yung lagyo mo, tatangkya kaming kayaryan mo, may pamintalo mo, kaya tasuli pantibanwa. Inka kanan mi king Aldoldo, ibiyam mo kaya kami king Aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mo kay paisawag king tukso, nunay kabis mo kami kisablang marok. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, inginu at yukeka, nuan kakrisablang babay, ito niya panaman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, inginu Diyos at yukeka, nuan kakrisablang babay, ito niya panaman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, inginu at yukeka, nuan kakarisablang babay, ito niya panaman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligay king igpa at king anak at king Banal na Espiritu. Antimoy sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at manggaman king alanganga. Amen. Gunaman tayang ngeni misterios kilungkot. Imumunang misterios, impamanalangin ng Ginoong Yesus, kimula na ng Getsemani. Higpamit yung kabanwa, may samban niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayaryan mo, may pamintalo mo, kaya tasuli pantibanwa. Inka kanan ni king Aldoldo, ibiyam kaya kami king Aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salam ni kaya ka. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mo kay paisawal king tukso, nunay kabas mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, inginu at yukeka, nuan kakarisablang babay, at huwag niya panaman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, inginu at yukeka, nuan kakarisablang babay, ito niya panaman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, inginu at yukeka, nuan kakarisablang babay, ito niya panaman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, inginu at yukeka, nuan kakarisablang babay, ito niya panaman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, inginu at yukeka, nuan kakarisablang babay, ito niya panaman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka. Nuan ka sablang babay, tuwan niya pa naman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka. Nuan ka sablang babay, tuwan niya pa naman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka. Nuan ka sablang babay, tuwan niya pa naman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka. Nuan ka sablang babay, tuwan niya pa naman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may muka king grasya, inginu at tsukeka. Nuan ka sablang babay, tuwan niya pa naman bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa at king anak at king banal na espiritu. At di mo'y sadyadang ligayay, ba't king kamumulan, ngeni at manggaman kingalanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami karing kasalanan mi, ligtas mo kami kingapining impyerno, layon mo ang idalabanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ding mangailangan kingkiyakang pakalulu. Anghel de la Guardia, Antabayanan niyo kami, Birhening Santissimo Rosario Lanabal de Angeles, ipanalangin mo kami, Apong Mama Kalulo. pakaluluan mo kami. Ingkadwang misteryos kilungkot, impangabatbat ng Ginong Jesus. Ikpami at syukabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kya kaming kayaryan mo, mi pamintuan ng lugmo, kya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi kinaldoldo, ibiya mo kaya kami kinaldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami dahil sala mi kaya ka. Antim pamamatawad mi karim mi kasala kaya kami. E mo kaya paisawal kentokso, nunay kapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginuwa tsukya ka, nuwang kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman in bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginuwa tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman in bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginu at tsukya ka, nuwang kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, in bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginu at tsukya ka, nuwang kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, in bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginu at tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, in bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginu at tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, in bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginu at tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, in bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginu at tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, in bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras sing kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginu at tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay,
at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Ina ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa at king Anak at king Banal na Espiritu. Antimoy sa Diyara, ligaya ba't king kamumulan, ngayon at manggaman king ngalanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami karing kasalanan ni. Ligtas mo kami king apining impyerno. Layon mo ni dalabanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo ang narding mangailangan king kaya kang pakalulo. Anghel de la Guardia, Ang tabayanan niyo kami. Birhen ng Santissimo Rosario La Naval de Angeles, Ipanalangin mo kami. apong mamakalolo. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos, kilungkot, impanga, putungan ng koronang suksok ng Ginong Yesus. Igpamit yung kabanwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintol mo, kaya tasulip pantibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiya mo kaya kami king Aldonieni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo kay paisawa king tukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing ginuwa tsuke ka. Nuan ka karsablang babay, tuwan niya pa naman, bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing ginuwa at tsuke ka. Nuan ka karsablang babay, tuwan niya pa naman, bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing ginuwa at tsuke ka. Nuan ka karsablang babay, tuwan niya pa naman, bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing ginuwa at tsuke ka. Nuan ka karsablang babay, tuwan niya pa naman, bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing ginuwa at tsuke ka. Nuan ka karsablang babay, tuwan niya pa naman, bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing ginuwa at tsuke ka. Nuan ka karsablang babay, tuwan niya pa naman, bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing ginuwa at tsuke ka. Nuan ka karsablang babay, tuwan niya pa naman, bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing ginuwa at tsuke ka. Nuan ka karsablang babay, at tuwan niya pa naman, bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing ginuwa at tsuke ka. Nuan ka karsablang babay, at tuwan niya pa naman, bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, ing ginuwa at tsuke ka. Nuan ka karsablang babay, tuwan niya pa naman, bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, at king Anak, at king Banal na Espiritu. Antimoy sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami karing kasalanan ni. Ligtas mo kami king apining impyerno. Layon mo ni dalabanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalong na ding mangailangan king kaya kang pakalulo. Anghel de la Guardia, Antabayanan niyo kami. Birhen ng Santissimo Rosario La Naval de Angeles, Ipanalangin mo kami. apong mamakalolo. Pakaluluan mo kami. Ingkapat ang misteryos kilungkot, impamamusan ng Ginong Yesus king kurus. Ikpami at tsukabanwa, misamban yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa.
Inka kanan mi kingaloldo, ibiyam kaya kami kingaldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami digsala mi kaya ka. Antim pa mamatawad mi karim mi kasala kaya kami. E magay pa isawal ken tokso, nunay kapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, nip mo kaking grasya, ingginuwa tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, nip mo kaking grasya, ingginuwa tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, nip mo aking grasya, ingginuwa tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, nip mo aking grasya, ingginuwa tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, nip mo aking grasya, ingginuwa tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, nip mo aking grasya, ingginuwa tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, nip mo aking grasya, ingginuwa tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, nip mo aking grasya, ingginuwa tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, nip mo aking grasya, ingginuwa tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, nip mo aking grasya, ingginuwa at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Ligaya Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa at king Anak at king Banal na Espiritu. Antimoy sa Diyada, ligaya ba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami king kasalanan mi. Ligtas mo kami king apining impyerno. Layon mo ni dalabanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ding mangailangan king kiyakang pakalulo. Anghel de la Guardia, Antabayanan mo kami. Virgen ng Santissimo Rosario Lanabal de Angeles, Ipanalangin mo kami. apong mamakalulu. Pakaluluan mo kami. In kalimang misteryos kilungkot, in pangapako at pangamate ng Ginong Yesus king krus. Igpamit kaban mo, isamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo, may pamintolo mo, kaya tisuli pantiban mo. In kakanadmi kingaldoldol, ibiyam mo kaya kami kingaldonyen. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo kay paisawa kintokso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, inginu at tsukeka, nuwan kakasablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya, inginu at tsukeka, nuwan kakasablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mukha king grasya,
ing Ginoo at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, ing Ginoo at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, ing Ginoo at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, ing Ginoo at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, ing Ginoo at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, ing Ginoo at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, ing Ginoo at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, ing Ginoo at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, at wanya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Ligay kingig pa, at kinganak, at king banal na Espiritu. Antimoy sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman kingalanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami karing kasalanan ni. Ligtas mo kami kingapin ng impyerno. Layon mo ni dalabanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ding mangailangan kingkiyakang pakalulu. Anghel de la Guardia, Antabayanan mo kami. Birhening Santissimo Rosario la Naval de Angeles, Ipanalangin mo kami. Apong Mama Kalulu. Pakaluluan mo kami. Bapo Reyna, Indoning Pakalulu, biye ang ponyo mo, mga panaligan ni. Bapo Reyna, ikangawsan ni, ikeng pepalakwan anak ng Eva. Ikang pangis nawan ni maralam, daralong ke mga tatangis keniking karinanin luwa. Nga mo nawari, patulunan ni, balikdan mo kami kareng matamong mapamakalulo. Amponong mapupus na yung panlakomi katisolip, ipakit me kaya kami Jesus, ing bunga ng masampat ng atyan mo. O malugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen na mayon. Ipanalangin mo kami, O Santang Indonin Diyos. Baming apa ngayong tuliran na bangnan, ing piyangako ng Yeso-Kristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, O Diyos ming malugod, ang pating bugtong mga anak king biyena, kamatayan at pangasubling nebye. Pay kiyabutan ng ipagkalam kaya kami, ingablas king biye alanganga. Daptan mo sa king ulan ng pamigaga na kami, kareng misteryos ng kasantu-santusan na rosaryo, ning Birhen Maria. At udan ming kalamnanda, layon akamtan ing pangakura, king uli na mo rin Kristong ginumi. Amen. Memorare, lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mikia ka, king kakulangan mo. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Amen. Kilagyo ni pa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen.
Talakad tapo para king kaduang aldo ning kinaryo kang apong mama kalulu. O Diyos kong malam, Ika'y tatalan, Kikekeng kabiyayan, ang pagkapalaran, Apo kong mamakalulu, pakiramdaman mo ko, kekang pakalulu, ibiyem mo kako. Kakupo datang ka, uluan may maladwa, hingga ka nasala, keka kumayapya, pagpalapan kong yenwan, lalamong kayang punan, emo ko pabusan, O Diyos ko malang. Siklod tapo, king lagyunig pa, ampon ning anak, ampon ning banal a espiritu. Amen. O Jesus, pibata mo ing maragula kasakitan, bankayan niya ing krus ding ketawan, at ikami mirinan keng masampat akabiyayan. O ginong menat buske kami, pepaylas sa ulimi. Pakiramdaman mo saping panalangin mit akliske ka. Ding lasip ame marusa keka, pinakura kaking krus, antimong metong a kriminal, kinawa kan danom, at dintampalasan, dininanda kang aslam, asemutan at do. Itinamang kalibakandat pamamalkarak keka, yaing minye kaligtasan ke kami. O ginong menat buske kami, pepaylas sa ulimi. Pakiramdaman mo saping panalangin mit akliske ka. King Kalbaryo, tikyanda ka ring alagad mo, kaya beya ing indong Birhen Maria, tinangis lakabang ikami, agyang kapatak mo manluwa, alaken tatangis keka, karing kasalanan mi. King kapamilatan ng Birhen Maria, adwan mi impatawad mo't pakalulu. O ginong menat buske kami, pepaylas sa ulimi. Pakiramdaman mo saping panalangin mit akliske ka. Meteka, kay ba't ding amano mong igpa karinggamat mo. Ipanibala ke ing sarili ko. Ing tabing ning templo, may gabakya. Ing yatu, may dalundumya. Ding may marusa keka, miyat danan lang takot. Dapot king kamatayan mo ginu, tininan mo king bayambi at sikanan, para tuking mit mong katapatan keka, at midinandake king pamanalakad mong pasibayo, ibat karing mete. O ginong menat buske kami, pepaylas sa ulimi. Pakiramdaman mo saping panalangin mit akliske ka. Ding limang sugat ng Jesus. King sugat ning bitis ng kaili. Sa sambanda ka po, kabanal-banalan, asugat ning bitis ng kaili ning Gino, kung Hesu Kristo. Pasalamat ko keka, uling pibatame king uli ko, at pauli nin dayang bibo mo, uli niting sugat mo, panigapu ko Jesus ko. Pagkalamanan mo kung metong amabye kasalpantayanan, at ipatawad mo ing sira ng panlakad ng bekong nilabas.
Igpami at yukabanwa, samban niya yung lagyo mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mi pamintuan in lub mo, ket isulip antibanwa. In kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding salam mi kaya ko. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo kay paisaw king tukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Amen. Bapu Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Ninduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal ay espiritu. Antimoy sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alanganga. Amen. King sugat ng bitis ng wanan. Sa sambanda ka po, kabanal-banalan as sugat ng bitis ng wanan, ning ginukong Heso Kristo, at pauli ning sakit api bata mo kaniti, panigapuko, omen at buskako, sugatan me ing kaladwa ko kimpako ning sintamo, pagkamalan mo kaming metong amatibe, kapanaligan at ingrasyan tuntun ko, kapilanman kindalan ning malmong kautusan. Igpami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mi pamintuan in lub mo, ket isulip antibanwa. In kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salam mi kaya ko. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo ke paisaw king tukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Ninduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal ay espiritu. Antimoy sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alanganga. Amen. King sugat ning gamat ng kaili. Sa samban kepo o kalugod-dugod ay Jesus ko, ing malasugat ning gamat mong kaili, at pasalamat ko keka, uling tinggap me, uli ning lugod mo kako, alang-alang kindayang bibo mo, uli na, pagkalaman mo kung metong amalablab akay kapalsintan, at ipatawad mo ing sablang kapanalangsangan ko keka, king sawil kung dapat. Igpami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mi pamintuan in lub mo, ket isulip antibanwa. In kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salam mi kaya ko. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo ke paisaw king tukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuan kakarisablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Ninduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal ay espiritu. Antimoy sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alanganga. Amen. King sugat ning gamat ng wanan. Sa samban kepo, o Jesus ko, ing kakamal-kamalan na sugat ning gamat mong wanan. Pasalamat ko keka, uling pibatame, uli ning sintamo, at paglunusan ko naman. Ing sakit apiyako ning malugod mong indu, uli niting sugat mo, patawaran mo ko Gino, at pagkala mo kako ing grasyang nibili, king aldoning pamanukim, king gamat mong wanan, kaya beding pinili mo. Igpami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mi pamintuan ing dub mo, ket isulip antibanwa. In kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldongeni.
Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo kay paisawol king tukso. Nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan ka karisamblang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan ni. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal ay espiritu. Anti mo yung sadyadang ligaya, iba't king kamumulan. Ngeni at manggaman king alanganga. Amen. King sugat ning katalindikan ng Jesus, sa sabanda ka kalugod-lugod, as sugat ning katalindikan ng Jesus, o ninong malyaring me, kabang panawan kanyang banal asantungan, kanyang kakambal-kamalan na puso, anula makasawot, painawa ding sablang me pili. Alang-alang king may lagandaya at danom, asinibol kanyang katalindikan, amibuklat kintandos, uli ning sintamo, at pauli na ning malaying sandang, amen naglus kim puso ng Maria, pagkala mo ka ko ginuko, impatawad king sablang kasalanan ko, at impa magparati king kasuyuban keka, king kaba nimbiyeko. Igpami at yu kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldong ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo kay paisawal king tukso. Nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal ay espiritu. Anti mo yung sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at manggaman king alanganga. Amen. Dapat kapaglarinan. Uli ning kasalanan ko, Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning kasalanan din pengari ko, kapatad at kakalukuran. pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kasalanan ning mabilog gayato. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kapaliwasan. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kamwa at pamagtaniman. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kapalmuran. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning keyalan pamangilin at kadalangan karengaldo Domingo at fiesta. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kapanakawanan, ampon dapat matulid. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kanawangan, ampon eskandalo. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kainan. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at papakundangan kung parang tao. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanupad king pamagkolasyon. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uling ding dewakan ding miyasawa. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kabandayan din pengari. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning era pamanupad ding anak king tungkol da. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kalapastanganan ang mararapat kareng obispos, sacerdotes, religyosos at birhenes ang makadawon king Diyos. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kapalmura na mararapat kareng kiyakang larawan. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning keyalang galang kareng pisamban. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning maro kapamangamit kareng sakramentos. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning dewa kanding kasulatan amalmura king Diyos. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning makapangilabot akalalangan adaraptan daring miyayalewang sektas asasalangsang keng relihiyong katolika. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ring banalaw rong sulong alog.
Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uli ring makasalanan, abisa sakwil king grasya. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uli ring pakakalulong magingalo. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Ingaslag ding dibinong mata mo, sana mikawang kako kapilanman. Itani kalami king pasbol ning tabernakulo, ining salawayang kong puso. Daptan mo sapoing panandamana, ing makaluka ng apining malasinta, at king pamangilalan na king kayalan ng pasalamat, ampong king kapanyalangsang adaraptana. Malasoya sa aking sindak, tumangi siya king luang daya, at niyang magimate king sintamo, yanasa. Panalangin king kaduang aldo. Apong mapamakalulu, malkong Jesus, lawit at menapos king ketawan, tinipa kaketi sulib, at likben me ing makiputadalan, ban ipakit mo kaya kami, ing alis yan akapagsubukan kimbye. Ipaintulot mo po ing bitukwi ko kimbakas mo, bakong isakwil ing lilipas ng tula ng yato, di na nyo kung sikanan, ban alabanan ko intuksunin demonyo. Netong ko pong may nanglelangan, tapukanan mo ko po kintetagan kimpuso, ban eko mikawani keka. Aslagan mo ko kaisipan, ban ing sablang pamalak ko, miyak ma kingkaburyan mo. O Jesus ko, uyab na po nung esukat aparusang digpakeka, uyab na po ning mapait mong lasang delanan. Uyab na po ning kamatayan mo king krus, babaw ning kalbaryo. Ipagkalob mo po kako, impakalulu mo, at patawaran mo ko, ing paulit-ulit kong pamikasala. Amen. Tauling panalangin. O Ginoo Diyos, mayupayang igpa, uyab na po ning matating pakamalmo karing kaya kang lelangan. Te pabalme kaya kami ing Ginoong Jesucristo, ban maging sulunan ning biye. Ing kayang penaral, migdalang kasalpantayanan kaya kami, payinturo king kaya kang ligaya. Ginoong Diyos, sopan niyo ko pong tuntun king dalan ang makapagkalambi, at lungob king pasbul ang makipot. Ipagkala mo po kako, ing malmong bendisyon, bakong aligtasan, ing dewa kaning yato, at apdakdan itang makawili ka na ako, at para kong tao, king kayarian mo, at puryanda kat parangalan, kapilanman. Kanita, maging marapat na kumang manyawad, king kapagnasan ko, kaniting kinaryo. Ngeni po, king katahimikan ng kiyakatamong pilubluban, sabyan tapo yung kiyakatamong kapagnasan. Pamigunam. Ing larawan ng apong mapamakalulu, yapin ing larawan ng Jesus ang makaburol ing Santo Enchero. Ing makaburol la Jesus, ang manatiling mete, nune sinubliyang mebye. Ing panalangin tamo, sana mapupus kim pangamate ng Jesus. Nune miras king pamanalakad ng pasibayo, ibat karing mete ning resurreksyon. Ing lungkot nin tao, sana mapupus kim pamagmalun, nune kalupan ng Mariang Induna, at Maria Magdalena, at ding apostol, mapupus kin tula, mapupus king kamatayan. Nune painturuya king ligaya banwa, makirake king resurreksyon ng Ginoo. King lagyo ning igpa, ampo ning anak, apo ning banal a espiritu. Amen. Amen. Tikdota po. Diyos na ning banwat yato,
malulu, king sa lapong kamalayan ko, lalo mang sangsala ko. Ibyemuing patawad mo, keling lelangan mo. Imyeking grasya ning Diyos, yaing taimtim kong yaus, inyaman yawat kong sao, ingkainan kong lubos. Anak kong pigaganakan, hinanumang kasiwalan, ate kong pitatakutan, aligwating kasalan. Tungking puso ko daralan, king Diyos itang kalang. Apo kong mamakalulu, ipagkalamu po kako, bendisyon at lunos mo, bantula kamtan ko.
Please kneel as we pray together the Oratio Imperata for peace. God, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders, entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint Ferdinand. Pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening, my dear brothers and sisters in Christ. We are now on the second day of Kinario of Apong Mama Kalulu. Our Mass presider is Reverend Father Venusto Suarez, attached priest of Archdiocesan Shrine of Santo Niño, Tondo, Manila, together with Reverend Father Nolasco Fernandez, our parish priest. Sala
pansubling yeki, panibayong mie. Dadamong yeni, bie parating Diyos, yaring kayausan, yaring dikilan, malena pari, malena ri, bansang iniwi, taong mepili, kayang dewani, pusal na ningyatu, pankaya mo niya, ganap In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. As we prepare to celebrate the mysteries of God's love, we acknowledge our failures and beg the Lord for pardon, strength, and healing. You are mighty God and Prince of Peace. Lord, have mercy. Lord, have mercy. You are Son of God and Son of Mary. Christ, have mercy. Christ, have mercy. You are the Word made flesh and splendor of the Father. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Igay aking Diyos, ki kakatas-katasan, at kinyato kapayapan, aring taong kayang kaluguran. Ligay aking Diyos, ki kakatas-katasan, at kinyato kapayapan, aring taong kayang kaluguran. Pupurihan na ka, parangalan na ka, sasamban na ka, paligayan na ka, pasalamatan na ka, ulining maragul mong ligaya. Ginong Diyos, Ari ni Banwa, Diyos ipamayupaya, Ginoo anak kabugtong Yesu Kristo. Ginong Diyos, Kordero ni Diyos, anak ning Ipa. Ikang nilalako, ing kasalanan ning yato, pakaluluwato kami. Ikang nilalako, ing kasalanan ning yato, tanghapan mo'y nanangin. Ligaya kin Diyos, ki kakatas-katasan, at kinyato kapayapan, aring taong kayang kalumunan. Ligaya kin Diyos, ki
pagkatas-katasan at kinyato kapayapaan, karing taong kayang kaluhuran. Huling ikang bukod, kabanal Manolo, ikang bukod ikang bukod kakatas-katasan, Yesu Kristo, kagum ning Espiritong Banal, kiligaya ni Diyos Amen. Ligaya kinyoski, kakatas-katasan, at kinyato kapayapan, aring taong gayang kaluguran. Ligaya kinyoski, kakatas-katasan, at kinyato kapayapan, aring taong gayang kaluguran. Let us pray. O God, who willed that your only begotten Son should undergo the cross to save the human race, grant, we beg you, that we who have known this mystery on earth may merit the grace of his redemption in heaven. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brothers and sisters, you were dead in your transgressions and sins, in which you once lived, following the age of this world, following the ruler of the power of the air, the spirit that is now at work in the disobedient. All of us once lived among them in the desires of our flesh, following the wishes of the flesh and the impulses, and we were by nature children of wrath like the rest. But God, who is rich in mercy, because of the great love He had for us, even when we were dead in our transgressions, brought us to life with Christ. By grace you have been saved. Raised us up with Him, and seated us with Him in the heavens in Christ Jesus, that in the ages to come He might show the immeasurable riches of His grace and His kindness to us in Christ Jesus. For by grace you have been saved through faith, and this is not from you. It is the gift of God. It is not from works, so no one may boast. For we are His handiwork, created in Christ Jesus for the good works that God has prepared in advance, that we should live in them. The word of the Lord. Thanks be to God. The Lord made us. We belong to Him. The Lord made us. We belong to Him.
Sing joyfully to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before him with joyful song. The Lord made us. We belong to him. Know that the Lord is God. He made us. We are. His people, the flock he tends. The Lord made us. We belong to him. Enter his gates with thanksgiving, his courts with praise. The Lord made us. We belong to him. Give thanks to him, bless his name, for he is good. The Lord, whose kindness endures forever, and his faithfulness to all generations. The Lord made us. We belong to him. Alleluia, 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 alleluia. All together, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Alleluia, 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 The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke. Glory to you, O Lord. Someone in the crowd said to Jesus, "Teacher, tell my brother to share the inheritance with me." He replied to him, "Friend, who appointed me as your judge and arbitrator?" Then he said to the crowd, "Take care to guard against all greed. For though one may be rich, one's life does not consist of possessions." Then he told them a parable. There was a rich man whose land produced a bountiful harvest. He asked himself, "What shall I do? For I do not have space to store my harvest." He said, "This is what I shall do. I shall tear down my barns and build larger ones. There I shall store all my grain and other goods. And I shall say to myself, now as for you, you have so many good things stored up for many years. Rest, eat, drink, and be merry." But God said to him, "You fool, this night your life will be demanded of you, and the things you have prepared, to whom will they belong? Thus will it be for the one who stores up treasure for himself, but is not rich in what matters to God."
The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang gabi po. Mistulang may kabalintunaan ang ating pagdiriwang sa gabing ito. Sinabi sa unang linya ng pagbasa mula sa sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Efeso. Noong unay, patay kayo dahil sa inyong pagsuway at mga kasalanan. Sa kabilang dako naman, ngayong papalapit ang huling Biyernes ng Oktubre, atin pong pinapanibago ang ating debosyon sa apong mamakalulu, ang Panginoong nagkakaloob ng habag sa katotohanan ng kanyang kamatayan. Tayo daw po ay mga patay dahil sa kasalanan, sabi ni San Pablo. Subalit sa ating pinipintakasi, namimintuho po tayo sa larawan ng Diyos na pumanaw. Paano nga po ba ang paghahabi ng dalawang kamatayan? Inilalarawan ng pagpapatuloy ng liham ni Apostol Santiago sa unang pagbasa ang buhay ng mga patay sa kasalanan. Sinusunod ang masamang takbo ng mundo. Mga taong ayaw pasakop sa Diyos, namumuhay lamang sa pita ng laman at sumusunod sa masasamang hilig ng katawan at isipan. Sa mga taong gayon, ang buhay maaaring magkamal din ng impluensya at kayamanan. Sa ating lipunan, sa katotohanan, lagana po ang mga makapangyarihang mistulang walang kinatatakutan. Kaygaan ng kanilang mga salita. Kaygaan din ng kamay sa pagpataw ng pinsala at kamatayan. Mumurahin na lamang para sa kanila ang buhay. Gayon din ang buhay ng mayamang lalaki sa talinhaga ni Jesus sa Ebanghelyong binasa natin sa gabing ito. Nag-iimpok ng kayamanan para sa sarili, ngunit hindi mayaman sa harapan ng Diyos. Inamin din ni San Pablo, ang totoo, tayo pong lahat, may pagkakataong namumuhay din ayon sa saliw ng kasalanan. Sa bawat pagpili nating pakinggan lang ang tinig ng sarili at kamunduhan, sa bawat pagtalikod natin sa pagsusumamo ng kapwang kaawa-awa, sa pasya nating imolde ang sarili ayon sa ating ambisyon, kalamigan ng puso sa pangangailangan ng iba, at pagkabingi sa tawag ng pakikiramay. Baka nga humihinga pa tayo, subalit tayo po ay lumalakad ng patay. Kay lamig ng puso, hindi na marunong magmahal. Subalit napakasagana ng habag ng Diyos, si San Pablo pa rin ang nagpatuloy. Nung tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway, nag-alay buhay na si Jesus sa krus para sa atin. Kaya po tayo namimintuho sa pumanaw na larawan ng Diyos sa apo mamakalulu, sapagkat napakasagana ng habag ng Diyos. Sa ating marapat ang kamatayan, ngunit inako niyang Diyos natin sa kanyang sarili ang pagyakap sa krus at kalaliman ng kamatayan. Napakasagana ng habag ng Diyos.
Hindi masukat sa kasaganaan ang kanyang kagandahang loob. Sa pag-ibig niya sa atin, sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya, ang kaligtasang ito ay kaloob ng Diyos. Ito yung kaugnayan ng dalawang kamatayan. Hindi nagpapatalo ang Diyos. Napakasagana ng Kanyang habag. Kasama po sa niyayakap ng pagdiriwang ngayong gabi, ang kapistahan ng Nuestra Señora La Naval de Angeles at ang Santo Angel Custodio. Personal din po sa akin ang petsa ng 2 ng Oktubre, pesta ng mga Anghel de la Guardia, sapagkat ito ang araw ng pagpanaw ng aking ama noong taong 2017. Ang masakit sa aming pamilya ay 18 araw lamang bago ang petsa ng kamatayan ng aking ama, nauna nang pumanaw ang panganay naming babaeng kapatid. Mahirap magluksa sa dalawang kamatayan ng dalawang pinakamalapit na minamahal sa buhay. Mahabang panahon ang pagluluksa. Hindi ko talaga alam kung kailan matatapos ang pagluluksa. Subalit may kalagitnaan sa pagtanggap ng pagpanaw ng mga mahal sa buhay. May kalagitnaan na nasa pagitan ng pagkabigla, ng pagkaputol ng buhay, at mahinahong pagtanggap ng katotohanang nagtatapos ang buhay. At ang kalagitnaang iyon ay walang panahon at walang saan sa sa pagitan ng langit at lupa, siyang pagkakataon ng tunay na pagpapasakop at pananampalataya. Ang punto ng pagsuko, ang punto ng kamatayan sa sarili, pagtanggap at taos na pagtitiwala. Gaano man natin kamahal ang isang tao, tunay na pumapanaw sila, kaya pinapaubayan natin sila. Masakit man, isusuko natin sa isang mas makapangyarihan sa atin, sa Diyos na napakasagana ng habag para sa atin. Sa bawat paglapit natin sa apong mamakalulu, ito po ang ating postura ng puso. Hindi sa pagmamalaki o yabang, kamatayan pa nga sa mga iyon. Sa lubos na kawalan ng mababalingan, isinusuko natin ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga sarili at hangarin sa iyo. Apong mamakalulu, pakaluluan mo kami. Parang malungkot yata kung dito tayo magtapos. Hayaan ninyong sabihin kong positibo ang nilalaman ng ating pagninilay sa tulong ng isang ama ng simbahan na ang pangalan ay San Hilario. Sabi ni San Hilario, abot-abot, sobra-sobra ang biyaya mula sa habag ng Panginoon na maaari nating sabihin ang halaga at dangal ng bawat isa sa atin at ng mga mahal natin sa buhay ay katumbas ang buhay ng Diyos. Niyakap ni Jesus ang kamatayan upang sabihin sa sangkatauhan, bawat isa sa atin may dangal at halaga na pinag-aalayan ng Diyos ng mismong buhay niya. Our Lord's eyes of mercy are turned towards us.
who long for his help. We open our hearts to our Heavenly Father, and to him we say, Father, enrich us in your ways. Father, enrich us in your ways. That the Holy Father, our bishops, priests, and religious may continue to make the presence of Christ known in the world through the simplicity of their lifestyles. Let us pray to the Lord. Father, Father, enrich us in your ways. ways. That justice and equality may be promoted through effective political, social, and economic reforms. Let us pray to the Lord. Father, enrich us in your ways. That we may be sensitive towards the disadvantaged, and may we learn to share our riches with the poor. Let us pray to the Lord. Father, enrich us in your ways. That those who are sick or suffering may experience the richness of God's presence in their lives. Let us pray to the Lord. Father, Father, enrich us in your ways. That in your mercy, Lord, grant light, peace, and eternal rest to those who have died. Let us pray to the Lord. Father, enrich us in your ways. We now pray for our own intentions. Let us pray to the Lord. Father, enrich us in your ways. Loving Father, the source of all our strength, you nourish us with the body and blood of Christ crucified and risen. Through the Eucharist, strengthen us to walk the way of the cross that leads us into your kingdom through the same Christ our Lord. Amen. Amen. Atsu kami harap mo, Ginoo, pupurin pasalamat keka, tumula ka karingain mi, tumula ka karing puso mi pamatulan ka sa naking biyemi, o Ginoo ni Hosmi, Ginoo tanggapan mo detingain, malugot ming kakayampak, ke kadaraon nila, kambeding puso mi at kaladwa. Ginoo tanggapan mo dinulami, at kasakitan king biyemi, ke kadaraon nila, kambeding puso mi at kaladwa. Salamat king pamanantabi mo, King Aldo pamiemie. Salamat kay galgenge kami, at karing pangkamal na kami, gawan mo keng mabita. O Ginoong Diyos mi, Ginoo
Pray, sisters and brothers, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, our loving Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. May this oblation, O Lord, which on the altar of the cross cancel the offense of the world, cleanse us, we beg you, of all our sins, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For you placed the salvation of the human race on the wood of the cross, so that where death arose, life might again spring forth. And the evil one who conquered on a tree might likewise on a tree be conquered through Christ our Lord. Through him the angels praise your majesty, dominions adore and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven and the blessed seraphim worship together with exaltation. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim. Banal, banal, banal yaing inu, Diyos yang mayupaya. Mitnuyaing banwa, mitnuyaing yatu, ingke kang ligaya. Osana, Osana, ingkakatas atasan. Banal, banal, banal yaing inu, Diyos yang mayupaya. Mitnuyaing banwa, mitnuyaing yatu, ingke kang ligaya. Mapalad ka, ing daratang, ing nagyunan Banal, banal, banal yaing inu, Diyos yang mayupaya. Mitnuyaing banwa, mitnuyaing yatu, ingke kang ligaya. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me."
The mystery of faith. Kamatayan mo, Ginoo, kay kami ang naganakan. Amen. Pangasubli mo, lebye, kay kami ang pagmasusya. Amen. Panyata mo, maligaya, kay kami ang mananaya. Amen. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Florentino, our Archbishop, Paciano, our Archbishop Emeritus, all the bishops and clergy, especially Father Meg, Father John Paul, and Father Mark Anthony, all the deacons, the religious, and the entire people of God. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her most chaste spouse, with the blessed apostles, with Saint Dominic and Saint Pius V, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we have the courage to pray.
Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be always with you. And with your spirit. We offer each other the sign of peace. Kordero ni Diyos, ikang milalako, king kasalanan ni Yatu. Pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos, ikang milalako, king kasalanan ni Yatu. Pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos, ikang milalakos, ikasalanan ni Yatu. Imuke kami, ikapayaman, imuke kapayaman. Imuke kami, ikapayaman, imuke kapayaman. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I'm not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Daralanda kaginuking pala, ingka kong gamat, sasamban na ka Diyos ko, magpay na aking labi ko, ikang enalula niyatu at ning sikluban, papasyang ning manwa, yatu king matulang dalita, ikaw Ginoo, tatanggapan na ka ing puso ko. Dakal ke man Ginoo, dapat ke ka metungo, dakal ke man ke ka dapat metung king lugod, panalangin mi ikaw Ginoo, ganap mo kegean metungi kamo king katawan ko. Daralanda ka Ginoo, pala ding ka
sambanda ka, Diyos ko, mapaynawa king labi ko. Ikang enaaluna niya tu at ning sikluban, papasyag ning banwat yato king matulang dalit na. Ikaw, O Ginoo, tatanggapan da ka king puso ko. Ing dusang sidsad pahit at lasa lang ning sang sakit, inampang nakingip baka rin king kabaryo. Panalangin ikaw, O Ginoo, binukengan sa naking kalis, pintulaking keta kayarihan. Daralan na ka, Ginoo, king pala, di ka kung gamat. Sa sambanda ka, Diyos ko, pagpayon po king labi ko. Ikang enaalula niya tu at ning sikluban, papasyag ning banwat yato king matulang dalit na. Ikaw, O Ginoo, tatanggapan da ka ing puso ko. Daralanda ka, Ginoo, king palat, ing ka kung gamat. Sa sambanda ka, Diyos ko, magpainawa king labi ko. Ikang enaalula niya tu at ning sikluban, papasyang ning banwat yato king matulang dalit na. Ikaw, O Ginoo, tatanggapan da ka king puso. Let's pray. Having been nourished by your holy banquet, we beseech you, Lord Jesus Christ, to bring those you have redeemed by the wood of your life-giving cross to the glory of the resurrection, who live and reign forever and ever. Amen. Please kneel. I come to you, O Apong Mama Kalulu, with all that weighs down my soul, with all my worries and anxieties, with all the trials that confront me, with all that troubles my heart and my mind, with all the needs of the people I love, with all my sins and weaknesses, with my frail faith, with my wavering trust, with my imperfect love. I come to you like the woman who had been bleeding for years, so that like her, I too would be cured by just touching the hem of your garment. I come to you like that leper who begged for your mercy, so that you would touch me and heal me, so that you would cleanse my soul and my body, so that you would grant me a new life and new sense of purpose. I come to you to commend my loved ones to your care like the people who brought their paralytic friend before you, so that he could be touched by you. I too, dear Lord, am longing to bring my loved ones closer to you, so that they too would get the chance to hear your comforting words, so that by the power of your grace, their wobbly knees and drooping spirits would regain strength.
so that they would not falter and fall or lose their way again. I come to you, O Apong Mama Kalulu, like the Canaanite woman who pleaded and begged on behalf of her sick daughter, and believed in the goodness of your heart and in your infinite mercy and compassion for the helpless. Like her, I count on your grace like a dog waiting for scraps to fall from the master's table. I come to you like the woman accused of adultery, who was bound to be stoned by the self-righteous, because I know that you are merciful and that you alone can forgive my shortcomings. You alone can shield me from shame, and you alone can lift me up. I come to you like Saint Peter when you appeared to him and he almost drowned in shame, when you invited him to break bread with you so that he could reaffirm his love for you. Despite his repeated denials of ever knowing you at the hour of your trial. I come to you like the disciples on their way to Emmaus, so that like them, I too could walk with you and find enlightenment along the way, so that through your divine words, my heart, grown cold and numb and shrouded in darkness, would be set aflame and find light in your love, so that I would sense and appreciate your presence in our midst and find the strength to confront realities that I have always been avoiding. I surrender everything to you, O Apong Mama Kalulu, all that I have and all that I am, because you alone are my Lord and God, you who live and reign with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Usalaning amang dulap, larawaning lugod ning Diyos. Larawan malapit, aring puso ming magsalbat. Kalang kang dintang malayan may tunsan tungan, ingoras ni karamdaman, ingoras ni kainan. Apo Mama Kalulu, inuning pakalulu, busaling kamatayan, biyaing amano mo, larawaning nalise, tapat alugod, nakaging pasalamat, kinaya po nimo. Please be seated. Mayap abengin ng Diyos po kaya kayungan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng ating mga kapatid na pari sa HRP, Father Meg, Father John Paul, and Father Mark Anthony, 10 po ng mga opisyalis ng PPC, ganon din yung mga mandated organizations, mga barangay chapel officers, at ang lahat po ng mga parokyanos dito sa HRP. Malugod ko pong pinasasalamatan ang nanguna sa ikalawang araw ng ating kinaryo bilang parangal kay Apo Mama Kalulu. Pinasasalamatan po natin ang nanguna sa Santa Misa, Reverend Father
Venusto Suarez. Palakpakan po natin. Siya po ang attached priest ng Archdiocesan Shrine ng Santo Niño sa Tondo, Manila. Ganon din nagtuturo siya sa mga seminaryo at nagbibigay po ng retreat sa mga seminarians. Muli po, Father, maraming salamat po. Please stand. The Lord be with you. And with your spirit. Bow your heads and pray for God's blessing. Keep your family safe, O Lord, we beg you, and grant them the abundance of your mercies, that they may find growth through the teachings and the gifts of heaven. Amen. Through Christ our Lord. Amen. And may our loving God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Eucharist has been offered. Go in peace to love and serve the Lord. Thanks be to God. Mayat landing kaladwami, lingas nga sa tigagapi. Pamikasalat kay nani, ke kalala.